Om Awighnamastu Namo Sidham. Mana badra. Raris Ida Sang Hyang Kalong. Inggih. Duaning kapica baos kadi asapunika antuk Ajin Idané, mangkin baosang makadi Ida Sang Hyang Kala mangandika. Ring Hyang Siwa. Manangki. Majeng ring linggih Ida sané kasinanggeh wantah jela langit Idané, majeng ring Ajin Idané Ida Batara Siwa, né mangkin Ida Batara Kala nangkil. Sané mangkin titiang nunas. Aduh, mapidaweg titiang Ratu Paduka Batara, aji sané wantah ja subaktinin titiang. Né mangkin wénten paraya tunas titiang. Hyang Kumara. Tadah ingsun. Tan ja wénten lian, tuyadi Hyang Kumara sané paraya tunas titiang, jagi tadah titiang punika, Aji. Embas sepatu dinan titiang. Napi ké sané ngawusaniang rasa-rasa wirosa nyén titiang pacang nunas? Yadi Hyang Kumara jagi tadah titiang. Duaning ipun bani emas ipuné pateh ring emas titiangé. Ledang aji micayang maring I Déwa. Duaning kadi asapunika banin ipun emas pateh ring pawetuan titiang. Né mangkin ledang aji mapaica makacutet yadi Hyang Kumara jagi tadah titiang, Aji. Hyang Siwa tan sida ngucap. Riwau kadi asapunika, Pinunas Ida Hyang Kala majeng ring Ajin Idané. Dadi pramangkin nengkang kapitengah ngangsek. Tan ja sida manganika Ida Batara Siwa. Raris ngeka naya singit. Sakémaon ri kamenengan Idané, Ida Batara Siwa sujatiné namtamang naya sané singit anggan Ida. Nu cening adina déwa. Aduh, Déwa. Pianak bapa Déwa Hyang Kala. Yén buka kéto nyén sujatiné pinunas I Déwané, sakéwala adin I Déwané pelengané jani cening. 15 warsané rauh. Aji sing ja lakar mapisalah tekéning I Déwa, buat tetujon I Déwa lakar nadah I Adi Hyang Kumara sakéwala. Aji ngidih tekéning I Déwa puanengan, buin 15 tiban ané rauh cening. Ditu mara luung tadah. Apa krana aji mabaos buka kéto, yén wanengan aji uli jani buin 15 warsa, mara nyén to sedeng luung pesan. Adin I Déwané tadah I Déwa. Sang Hyang Kali ngiringang baos Hyang Siwa. Riwau karenga baos ajin Idané kadi asapunika rasa-rasa kabalabaran garjita pikayun Ida Hyang Kala, tur maning ngiringang reki baos ajin Idané. Sapatilar Sang Hyang Kala sané mangkin. Duaning nemu gelang rasa bebaosan Ida sareng kalih Ida Batara Kala taler Ida Batara Siwa. Né mangkin matilar Ida Hyang Batara Kala. Hyang Batara Siwa. Ri Sira patilar putran Idané baosang mangkin makadi Ida Hyang Batara Siwa. Raris sang Roro Hyang Kumari. Sagrahané mangkin Ida Batara Siwa ngruruh okan Idané Ida Hyang Kumara. Sada sedih Ida ngujang. Saha maduluran antuk pikayun sané dukita, raris mangandika ban-ban alon Ida Hyang Nilakanta. Iya, Raka, duka brangti. Tekén cening. Uduh, cening, Hyang Kumara putran ajiné déwa. Apang gumanti déwa nyén paritatas unduk rakané déwané Hyang Kala. Tan sipir kidukan Idané cening. Wiréh cening embas. Ané dadi wiwilan sing ada lén mawasana rakan Idané duka tekéning déwa. Embas I Déwané ané ngawasanayang cening. Mamadod dinané Bali. Manut kadi pikayun Ida rakané déwané Hyang Kala, duaning pramada reke. Embas I Déwané rasa mamada-mada tekén pawetoan Idané. Ulin cening nagih nadang. Nah, ento nyén unduké karana belin I Déwané, rasa-rasa wirosa brahmantia sahasa, lakar mapikayun nadah I Déwa cening.